Koj twb khiav khiav los saib nws seb nws zoo vam li cas thiab, koj zoo vam li cas thiab. Koj mus no ntshe koj twb hu xov tooj rau nws los sav, koj twb tsis hu rau nws na. Es txog tas li no koj mam hu hais tias koj hlub nco nws no los? Koj puas paub tias thaum ntej kuv mus ntag kuv los los, kuv lub mais na, nws tag nyiaj lawm os, kuv thiaj los tsev os. Kuv yeej muaj li mas kuj tsis ntseeg li os, nej cov Hmoob nws paub tag kis yam nkaus li nws tag kis xwb, nyiaj yeej tsis txawj tag li na. Koj tsis xav li cas no, ib pliag ces tuaj ntsib koj yom. Os, koj tuaj ntsib kuv tau li cas no? Koj puas paub tias tam sim no kuv twb rov qab los nrad los, los pem nej no nws yeej tsis ho deb li ntawd. Yog tias koj pom no koj tas ib ntshai no koj puas ntshai no? Kuv yeej tsis ntshai koj li hos, kuv ntshai koj ntshai kuv xwb. Yog tias tsis ntshai no pom ib pliag los yeej tsis ua cas mas, pom ib pliag nyias mus nyias thiab nyias nyob nyias xwb tsis ua cas ne. Koj puas paub tias tsam tej koj pom kuv koj ntshai kuv lawm ne, koj lam hais rau kuv li xwb ne. Os, kuv ntshai koj dab tsi? Kuv tias no mas. Tias mas, yog tias koj tsis ntseeg no, koj nyob peb hnub nram koj thaum twg kuv los tsev, koj mam li saib nws, koj twb pom nws tsev ne. Tsis tau li ntawd, ib tsum kuv mam los tos koj no, rov qab mus na yom. Os, kuv nrog koj mus tsis tau, yog tias koj xav pom nws no nws pom koj ib pliag los yeej tau. Hais tias ib tsam nws tsis yeem ces kuv nrog nws ib qho xwb peb zoo siab na. Puas tau mas, ntshe tej zaum tsis tau hos. Ntshai nws tsis khoom xwb hos, kuv pom ces kuv yuav nrog ib qho zoo siab tiag. Es nws los laus li koj niam no, koj nrog nws ib qho koj tsis ntshai los? Ntawm kuv no yeej tsis ntshai li ntawd mas. Yog tias koj xav pom no, no yeej nyob koj mam li tuaj saib nws yeej tau a. Tiam sis cov no phooj ywg coob ntshe koj los ntsib nws, nws tsis kam tuaj ntsib koj tom kev, koj yuav cas pom tau nws paub tau nws no mas. Kuv hais li tseem tab ces kuv xav ntsib koj tam sim no na hos. Es koj yuav maj ntsib nws luaj cas koj tuaj txog nram tsev koj tsis los saib nws mas. Kuv los, kuv thiaj tias lawv muab cawm kuv ho ntau lawm, kuv twb txaj muag thiab kuv npam nyiaj tag lawm, lawv pib kuv mus tsev no ne. Kuv xav hais tias ntshe tej zaum koj tus npawg hais rau koj hais tias kuv yog nws ib tug niam tij thiab kuv muaj me nyuam coob coob thiab, tej zaum kuv twb laus laus no ntshe koj ntshai ntshai kuv es koj mus nploj qab ntais no cas hnub no koj thiaj hu tawm tias koj hlub hlub koj nco nco nws no. Kuv yeej muaj li koj hais ntawm no, tab sis kuv yeej hlub thiab nco koj heev li. Yog tias hnub twg koj ntiag tau nws laus laus li koj niam no koj puas ntshai nws mas? Lub mus tam sim no ib hais li no xwb, ib pliag kuv los txog tas na. Koj los koj mas.